Jaka jest pierwsza litera wyrazu? Ćma. Sma. Dobrze. Ćma Ćma. zaczyna się literą si. Jaka jest pierwsza litera wyrazu? Harfa. Hafa. Bardzo dobrze. Hafa. Zaczyna się literą H. H. Jaka jest pierwsza litera wyrazu? Źreba. Jesteś bardzo mądry. Siepak. Zaczyna się literą Z. Sek. Jaka jest I pierwsza litera litera wyrazu? Gniazdo. Kato. Świetnie. Nie. Gniazdo Kato. zaczyna się literą G. G. Jaka jest pierwsza litera Teraz. wyrazu? Telefon. Dobrze. Telefon zaczyna się literą P. Jaka jest pierwsza litera wyrazu? Ósemka. Synka. Bardzo dobrze. Ósemka zaczyna się literą O z kreską. Jaka jest pierwsza litera wyrazu? Zebra. Jesteś bardzo mądry. Zebra zaczyna się literą Z. Jaka jest pierwsza litera wyrazu? Ognisko. Świetnie. Ognisko zaczyna się literą O. Jaka jest pierwsza litera wyrazu? Kot. Kot. Dobrze. Kot. Zaczyna się literą K. Jaka jest pierwsza litera wyrazu? Flaga. Laka. Bardzo dobrze. Orosy. Flaga Flaga. zaczyna się literą F. Jaka jest pierwsza litera wyrazu? Byk. Bik. Jesteś bardzo mądry. Byk zaczyna się literą B. Jaka jest pierwsza litera wyrazu? Yeti. Dziki. Świetnie. Yeti Dziki. zaczyna się Nie. literą Y. Jaka jest pierwsza litera wyrazu? Radio. Machu. Dobrze. Radio zaczyna się literą R. Jaka jest pierwsza litera wyrazu? Flaga. Laka. Pouczmy się kolejności alfabetycznej i cyfr. Która cyfra jest przed cyfrą 3? 3. Która cyfra jest przed cyfrą 3? Dwa. 2. Świetnie. Cyfra 2 jest przed cyfrą 3. Która litera jest przed literą E? E. Dobrze. Litera E jest przed literą E.